Reit te, ydych chi'n gwybod pa ddiwrnod ydy heddiw? Sul y Mamau! Ie. Yeah. A pwy di mam fi? Naini. Ie. Yeah. Felly, da ni'n mynd i fynd i tŷ Naini i ddymuno Sul y Mama Hapus. Hwrê! Helo! Sul y Mamau Hapus! O, diolch yn fawr iawn. Dewch i mewn. Felly, mam, dwi eisiau gwybod popeth. Dwi eisiau dechrau reit yn y dechrau, felly deuthai sut a phryd nes di ddechrau dysgu Cymraeg? Wel, nes i dechrau dysgu Cymraeg yn y 70au ar ôl cyfarfod dy dad, a Cymro oedd o, fel ti'n gwybod wrth gwrs. Wrth gwrs. Ac oedd e eisiau fi siarad Cymraeg, so nes i fynd i dosbarthiadau nos, ond doedd nhw ddim yn llwyddiannus iawn, achos doedd nhw ddim yn defnyddio iaith bob dydd. Fel iaith y stryd. Ie, yeah, hollol. So, um, ar ôl priodi dy dad, ni'n symud i'r gogledd, a nes i fynd ar cwrs Ulpan. Dwi'n meddwl y cwrs gyntaf Ulpan yn Sir Ddinbych. Um, ac oedd hwnna'n llawer o hwyl. Oedd y pobl yn gret ac oedd nhw'n um, dysgu iaith faswn i'n hoffi iwsio efo plant. A pa mor hawdd neu pa mor anodd nes ti ffeindio dysgu Cymraeg? Wel, dwi'n meddwl dysgu unrhyw iaith yn, yn, yn anodd, ond nes i dysgu Ffrangeg ac Almaeneg pan roedd i'n yr ysgol, ond o'n i'n teimlo'n lot mwy cyfforddus dysgu Cymraeg. Ges ti dy eni yn Lloegr, yn do? A wrth gwrs, dy fagu yn Saesneg. Ie, yeah, ie. Yeah. Um, ond ges i teimlad braf a cynnes pan roeddwn i'n um, dysgu Cymraeg, um, fel bod fi'n perthyn i'r iaith mewn ffordd. Um, nes i colli mam pan roeddwn i'n dair mlwydd oed, fel ti'n gwybod, ac um, doeddwn i ddim yn gwybod dim byd am mam o gwbl, achos doeddwn i ddim eisiau upsetio dad a gofyn lot o cwestiynau iddo fo. So ges i fy magu, ddim yn gwybod felly dim byd am mam o gwbl. Ond beth sy'n od ydy, blynyddoedd wedyn, ffeindiais i Mae Cymraes oedd fy mam, os doeddwn i ddim yn gwybod. So ella dyna pam dwi'n meddwl fod o'n wedi dod yn reit naturiol. naturiol a cyfforddus i fi siarad Cymraeg, achos mae'n debyg ella oedd hi'n um, canu caneuon Gymraeg i fi, neu siarad yn Gymraeg i fi pan, pan roedd ni'n babi. Dwi'n meddwl hunanhyder ydy'r cyfrinach, ac pan roedd ni'n dechrau dysgu Cymraeg, roedd ni'n poeni am bob gair a brawddeg ac y dreaded treiglo, wrth gwrs. Um, a nes i wneud llawer o camgymeriadau, dwi'n siŵr ti'n cofio dwi... lot ohonyn nhw. Yeah. Achos dwi'n cofio fi a fy chwaer annwyl, Lowri, dwi'n cofio ni yn cerdded, y tri yn ni'n cerdded adre o'r, uh, or ysgol. Yn y glaw. yn y glaw. A, ac yn agor y drws, a dwi'n cofio ti yn, yn gweud, wel ddim yn gweiddi, ond ti yn deutha ni, reit, um, sychwch eich dwylo ar y mat. A fi a Lowri jyst yn edrych yn ei gilydd, ha? Sychwch eich dwylo ar y mat, come on! Ac wrth gwrs, beth ti'n trio deud, oedd sychwch eich traed ar y mat. Wel, gan fod hi'n Sul y Mama, mae gennau bresant, wrth gwrs, fel dwi'n neud bob blwyddyn. Uh, Lily, Alice! Chi? O, diolch yn fawr iawn. Maen nhw'n hyfryd. Ac o'n nhw'n ddrud iawn hefyd. Dwi'n siŵr. Diolch, Sy'n cariad. mama hapus. Diolch.